fi gan llwy fan eto. A, cofio fi wedi ffindo? Trefnydd Gwobrau'r Selar, siwr i ti, ti'n rhaid? Do, dwi'n ffydda, diolch. Ti'n ymlaciedig, neu ti'n banig, wyt ti'n... Byth yn banig. Byth yn banig. Dwi fel, beth yw alarch, sydd yn eswyth ar rwy'n eich hyn ac yn fflapio flat out o dano. O, ie. Ie. Na, dim panig, na, mae popeth, popeth i dechrau. Cool as a cucumber. Ie. Pryd wyt ti'n dechrau trefnu Gwobrau'r Selar? Wyt ti wedi dechrau trefnu blwyddyn nesaf? Dwi wedi dechrau meddwl am flwyddyn nesaf, os ydych chi wedi alw hynny'n trefnu. Unrhyw syniadau pwy wedi perfformio? Na, dim eto. Dath Geraint Jarman sôn am hyn yn y crybwyll hyn, y cyffwrdd ar hyn, beth bynnag yn ei sgwrs heddiw yn dod. Mae bandiau Cymraeg, sy'n ungl Americanaidd, mae labeli'n dal bandiau nôl am flwyddyn, cael blwyddyn dawel, a wedyn bang yn da i wneud beth eto i gael yr impact yna. Mae bandiau Cymraeg yn gorfod bod yn fywiog trwy'r amser, make hay fel sy'r Sais yn dweud, ti'n go? Felly, mae'n rili anodd ydy peidio cael yr un line-up bob blwyddyn. Ond dwi'n reis falch Lenny, achos dim ond HMS Morris a Captain Smith oedd ar y line-up llynedd, sy'r line-up eto Lenny. Felly, mae'n dangos bod a lot o grwpiau yn weithgar ar hyn o bryd a dymder y sîn ar hyn o bryd. Felly, mae'n anodd dweud pwy fydd yn fywiog dros yr haf. Ti'n gwybod bod pobl fel Ows, Gwynedd efo album ar y gweill, mae'r Eira mynd i fod yn rhyddhau rhywbeth Lenny, dy'r Eira mynd i chwarae rhai blynyddoedd. Dos os efo neis cael rhai o grwpiau fel yna, i mewn eto, ond gawn ni weld. Ond mae gyd yn mynd ar y bleidlais wrth gwrs. O, ri? Achos y cyhoedd sy'n dewis y line-up, achos nhw sy'n pleidleisio dros yr rhestr byr ac yr enillwyr. So, pleidleisiwch bobl ych chi'n hoffi. Tas ydych dewis unrhyw fand Cymreig erioed i fod ar y line-up. Bod nhw dal gyda'i gilydd neu beidio? Iawn, diddorol. Pwy fydde ti'n dewis? O, mae'n gwestiwn mor anodd. Mae rai fi ddweud y cyrff, does? Fel hogyn o Llan Rwst, ti'n gwybod. Ond mae'n briliant gael gocis i chwarae yn fysa. Ond swn i ar lefel personol yn hoffi cael Pacino i chwarae. Ti'n cofio Pacino? Na. Pacino oedd y grŵp o'n i'n rheoli pryd o'n i'n coleg yn Bangor. Pa fath o stuff? Oedden nhw mewn i Stone Roses a Oasis lot, felly, 90s. Sef yn oesau yr i, dwi'n meddwl, yn tyfu fyny am mynd i gigs yn det, ti'n gwybod? Nes i ddim gweld y bandi yna yn anffodus, ond o'n i ddigon lwcus i weld Gockies, Catatonia, Furry Animals mewn venues eitha bach, ti'n gwybod? Yn gigio de, felly, so... Great, wel, gobeithio blwyddyn nesaf. Sa'n neis gael Furries chwarae wedi amser, ond dwi'n meddwl neith yna ddigwydd. Fi'n credu bod pobl wedi bod yn trio cael big leaves nôl at ei gilydd. Diddorol. Ers blynyddoedd. Cymryd y Steddfod wedi bod yn trio wneud, ond fi'n credu Dilynwch Selar. Ond dwi'n licio cael, dwi'n licio gormod o mae'n bwysig cofio am yr hanes, ond dwi'n mynd rhy siŵr am ailffurfio grwpiau, ti'n gwybod? Nwedig pan i chi'n trial hybu cerddoriaeth newydd ar o'i gwobl. Yn union, ond os yw digwydd yn naturiol, ffain, ond dwi'n fel oedd Gwyl o Feinol nawr a cael grwpiau i ailffurfio, ac o'n i'n cyn iawn ar y syniad yna, ti'n gwybod? Ond os di grwpiau'n penderfynu dyn nhw at ei gilydd, i chwarae, nath y cyrff, dim ailffurfio, nath nhw greu grŵp newydd ar nhw ffyrc, yn dod, ti'n gwybod? Efo 2 aelodau cyrff, un aelod arall o Catatonia a Make P. Felly, oedd hynna'n wahanol ac oedd yn gyddoriaeth newydd i gyd, so mae hynna'n gret, ond dwi'n gwybod am cael bigleifio ailffurfio, ond ti'n gwybod, os dyn nhw'n mynd i wneud beth bynnag, pwy a wyr, ti'n gwybod. Topper dod i ailffurfio Lenny, ti'n gwybod, felly... Si weld nhw'n ngwyl rhif 6, oedd nhw'n arbennig o dda. Oedden nhw, ie. Ond dwi'n dan amheus hefyd, mae gen ti asgofio yna fel oedd y grwpiau yna'n arfer bod. Ydy o byth yn mynd i fod yr un peth, ynddo, ti'n gwybod, so... Na, cwestiwn mawr. Ond, diolch yn fawr. Croeso. Diolch yn fawr iawn. Nôl at y busnes.